א גוט מארגן מאנטאג פרשת דברים. עטס זעטס דא ווי איך זיץ דא אין די hallway, ס'איז מיר שווער ווייל איך האב געזוכט אין די גאנצע האטעל א פלאץ ווי איך קען מיך רואיגערהייט אראפזעצן און record ן, אונטן איז דא עפעס אפאר functions ס'איז זייער noisy און דא און דארט, בקיצור איך מיך אריינגעזעצט דא ווי לאנג מ'וועט מיך לאזן זיצן וועל איך זיצן דא. און די היינטיגע שיעור איז גע sponsored ביי Dual Travel, און מיר גיימיר האבן א נסיעה ווייטער בעזהשי"ת, מיר זענען אין שווייץ, א הערליכע פלאץ דארטן, און מ'וועט ארויפלייגן דא די information ווער עס איז אינטערעסירט צו זיין דארטן, ס'איז זייער א שיינע פלאץ, גוטע עסן, געשמאקע אטמאספער, היימישקייט, און luxury אלעס צוזאמען, פאר די אלע וואס ווילן געבן א break פאר די רעבעצן די זומער חדשים יעצט, אדער מען וויל גיין סתם אזוי דארטן פארברענגען און celebrate ן די birthday אדער די anniversary אדער סתם אזוי, איז welcome צו קומען. איך קען נישט רעדן צו הויעך יעצט דא ווייל דא איז יעצט אינמיטן די נאכט, און מארגן צופרי אכט אזייגער דארף מען שוין זיין אויף די van צו פארן ווייטער, אבער עס איז נישט אזוי ווי פאריגע די נעכטיגע האט מען געקענט record ן ווייל כ'האב געהאט א לאנגע נסיעה, דאס מאל איז עס קורץ מען גייט אראפ און ארויף און אראפ ארויף דא אין ניו דעלי, און אויב האבן מיר א flight צוויי אזייגער דארף מען פארן אויפן flight so איך האב מורא איך וועל נישט קענען אנקומען געהעריג אין צייט אבער איך בין מיטן די נאכט ארויסגעקומען דא אין די hallway צו record ן דאס, ס'איז אינמיטן די נאכט ס'איז one o seven AM, now פאר די וואס ווייסן נישט אז אין אינדיע איז ניין א האלבע שעה גערוקט ahead פון ניו יארק, די האלב שעה, פרעג וואס די האלב שעה, יא אזוי איז עס, אינדיע, איראן מיט ניופאונדלענד, די דריי פלעצער האסטו ניין א האלב שעה, נעפאל האט צוגעלייגט נאך פופצן מינוט, נעפאל איז פופצן מינוט אוועק פון, אפגערוקט פון פון אינדיע די זייגער, so ווען דו קומסט אן אין פון אינדיע קיין נעפאל איינס אזייגער land סטו, אזוי ווי דו האקסט אראפ פון די plane איז איינס פופצן, אזוי קענסטו א מינוט קענסטו יש קונה עולמו בשעה אחת. so איך וועל נישט מאריך זיין כאטשיג ס'איז א הערליכע שיעור היינט, מ'וואלט געקענט עכט פארברענגען זייער שיין, מיינע חברה זענען busy פאקן דא, און so איך וויל זיי נישט שטערן, ווייל מ'דארף זיין מארגן צופרי גרייט צו ארויסצופארן, so איך וועל גיין דא, איך האב הנאה צו זען מענטשן שיקן מיך אריין pictures ווי זיי זענען אויף vacation, זיי זענען דא זיי זענען דארטן, און זיי געבן נישט אויף דעם שיעור, איינער האט מיך געשיקט א message יעצט אז ער איז געווען אויף vacation, און ער האט אפגעמאכט יעדן טאג וויל ער מיטהאלטן די שיעור, למעשה די ערשטן טאג האט ער נאך האט ער נאך מיטגעהאלטן, אבער נאכדעם האט זיך עס געענדיגט ער האט נישט געקענט מיטהאלטן, ס'טוט ער admire וויאזוי איך טו עס בשעת'ן זיין אויף travel, ביי די אמת איז עס נאך שווערער אויך פאר אפאר סיבות, איינס ווייל איך בין דער וואס פירט די trip, איך דארף זיין דארטן גרייט פאר די buses אינדערפרי, די עסן זאל זיין גרייט, יעדער זאל וויסן ווי מען גייט, וואס מען טוט, וויפיל מען פאקט, וואס מען, אלע די זאכן דארף איך זיין involved אין, אין די זעלבע צייט דארף איך מיך אנגרייטן די שיעור, פארלערנען די שיעור, און ארויפלאדן די שיעור. און איך האף אז איך וועק נישט אויף קיינעם יעצט דא, און מען גייט מיך נישט אוועקשיקן באלד, טאמער יא וועל איך מוזן continue ען אין אנדערע פלאץ, אבער איך טו עס because for all of you, I don't wanna let you down, און פאר מיר וואלט עס געווען אסאך גרינגער צו זאגן אה, איך בין אויף vacation יעצט, פאר די נעקסטע צען טעג זייטס מיר געזונט און מ'וועט זיך זען אין צען טעג ארום, but consistency איז consistency no matter where you are, און איינער האט מיך געשיקט א picture ווי ער איז אויך אין די פרעמד און ער האלט מיט די שיעור, זעה איך א picture דארט פון אינדיע ווי ער איז. so לאמיר אריינגיין גלייך אין יום שני, ס'איז א הערליכע שיעור היינט, און לאמיר זעהן ווי לאנג ס'וועט נעמען דא. און די היינטיגע שיעור איז גע sponsored לזכות משה יעקב בן חוה רייזל, בעצם האט ער גע sponsored די זוהר פאריגע וואך. פאריגע וואך האט ער גע sponsored און כ'האב געזאגט ביי mistake זיין א אנדערע נאמען, און די טויגליך האבן מיך ביי mistake אריינגעשריבן א אנדערע נאמען, און ס'האבן מיר זיך איבערגעבעטן און ער האט אונז געהאט געגעבן א גאנצע מיט די real name, און ער האט געזאגט ניין איך וויל באצאלן נאכאמאל פאר דעם, so שכוח, און משה יעקב בן חוה רייזל זאל האבן א געוואלדיגע הצלחה אין אלעס וואס ער טוט. און ס'זאל זיין אזוי באמערקבאר ער זאל קענען פארציילן די מעשה און און share ן מיטן עולם דא וואס ער האט הצלחה געזען דא. אזוי ווי אפאר מענטשן האבן מיך שוין געזאגט אז זיי האבן געזען מורא'דיגע הצלחות מיט דעם, זיי האבן זיי גע sponsored צו אפגעמאכט אז זיי גייען עס לערנען צו שיקן פאר אנדערע זיי זען זיי נוצן עס פאר פאר זכותים. שוין, זאגט די תורה ווייטער, גיימיר לערנען יעצט דברים יום שני, קאפיטל, ווי האלט מען אונז דא? האבן געדרוקט דא special, זעסטו, אזעלכע חק לישראל'ס, נישט אויב מען קען עס זען דא, מיט די symbol פון אונזער trip, אלעס וואס מען לערנט די גאנצע וואך, דרוקט דא, Print and Graph האט עס געדרוקט, און ווען איך בין געגאנגען עס בעטן פון זיי זאלן עס דרוקן, האבן זיי עס געדרוקט, און נאכדעם זאגן זיי זיי ווילן נישט באצאלן, זיי ווילן נישט קיין געלט פאר דעם, ער הערט אויך אויס די שיעור, און ער וויל זיין א חלק אין די זכות, so Print and Graph, שכוח. זיין number איז eight four five six o five copy, six o five three six seven nine. so לאמיר אריינקריכן דא, יום שני, יום שני קאפיטל א' פסוק ז', פנו ושאו לכם, משה רבינו האלט אינמיטן יעצט זאגן די דברי מוסר פאר די עם ישראל, און יעצט זאגט ער, עטס זענט שוין גרייט, איך בלייב דא, but עטס קענטס גיין ווייטער, וויל איך ענק געבן last instructions ווי מ'זאגט, אז איך גיי דורכגיין די גאנצע תורה דא, פנו, קערטס ענק, וסעו לכם, און פארטס פאר ענק דארטן, און ער געבט אים די גאנצע route, ובאו איר זאלט אנקומען צו הר האמורי, די בארג פון די אמורים, ואל כל שכניו אלע זיינע שכנים, בערבה, אין די פלאכע פלאץ, בהר, ביי די בארג. ובשפלה, און ביי די טיפע פלאץ בנגב, און בחוף הים, און ביי די beach פון די וואסער, ארויף גיין, basically גיי דורך גאזא, גיי דורך אשקלון, קיסריה, גיי ארויף אזוי, און נעם ארום די גאנצע לאנד אזוי, בחוף הים, דורך די beaches, ארץ הכנעני, והלבנון, לבנון, עד הנהר הגדול, ביזן גרויסן טייך, נהר פרת, די Euphrates River. איז פנו וטירו לכון ועלו לטירא דאמוראי, ולכל מגורי, און אלע איינוואוינערס, במישרא, ביי די פלאכן פלאץ, בטירה, ביי די בארג, בשפלתא, ביי די טיפע טאל, ובדרומה, ביי דרום זייט, ובספר ימה ארעא כנענא ולבנון, עד נהר רבה נהר פרת. ראה, געב א קוק, זיי זעהן דא. יעדער איינער קען דאך זען דא מיט זיינע אויגן אז דער אייבערשטער איז דער וואס גייט מיט ענק, ווייל נתתי לפניכם את הארץ, איך האב ענק געגעבן דאס לאנד איר איינצונעמען, עס איז נישטא קיינער וואס קען זיך קעגן שטעלן, און איך זאג ענק, בואו ורשו, גייטס און ירשנטס, אן קיין מלחמה, גייטס נעמטס עס איין, נעמטס עס, I'm gonna take Gaza, go take it. את הארץ אשר נשבע ה' לאבותיכם, דאס איז דאך א לאנד וואס דער אייבערשטער האט געשוואוירן פאר ענקערע עלטערן, לאברהם, ליצחק וליעקב, פאר אברהם און פאר יצחק און יעקב, רשי פרעגט, פארוואס זאגסטו איבער נאכאמאל אברהם יצחק יעקב, זאג לאבותיכם פאר דיינע עלטערן. זאגט ער, ניין, ווייל פאר אברהם אליינס וואלט שוין געווען כדאי, און פאר יצחק אליינס אויך כדאי, פאר יעקב אויך געווען כדאי אליינס. דאס מיינט צו זאגן, נישט נאר פאר ענקערע עלטערן האט ער צוגעזאגט, נאר פאר יעדן איינעם individually, פאר אים וואלט עס שוין געווען ראוי ער זאל עס קענען נעמען. און מיט דעם אלעם האט ער געזאגט פאר אלע דריי, לתת להם, צו געבן זיי איר פאר זיי, ולזרעם, פאר זייערע קינדער אחריהם נאכדעם. און יעצט גייט ער זאגן וויאזוי ער האט אויפגענומען די שופטים. זאגט משה ווייטער צו די אידן אזוי, ארי ווייטער, חזו די אהבת קדמיכם יסערו, אילו ואכסיני יסערו די קיים השם לאבותיכם לאברהם ליצחק וליעקב, למיתן להון, צו עס געבן פאר זיי, ולבניהם בתריהון, צו די קינדער נאך זיי. ואומר אליכם, און איך האב געזאגט צו ענק בעת ההיא אין יענע צייט ווען זעמיר צוריק געקומען פון חורב, האב איך געזאגט זאכן וואס דער אייבערשטער האט מיר געזאגט לאמר אזוי צו זאגן פאר ענק, איך האב עס נישט אליינס געזאגט, דער אייבערשטער האט מיר עס אזוי געזאגט צו זאגן, אז וואס, לא אוכל לבדי שאת אתכם, איך קען נישט אליינס פסק'ענען די אלע דינים פאר די פאר די ריזיגע פאלק דא, ווייל ס'ליגן אויף מיך די אחריות פון די גאנצע פירונג פון כלל ישראל דא, וויבאלד ביי דין תורה דארף מען זיין זייער געווארנט, און ס'דא א גרויסע עונש פאר א דיין וואס איז זיך טועה אין זיינע ווערטער, איז מיר זייער שווער צו נעמען אזא responsibility. ואמרית לכון בעידנא ההיא למימר, לית אנא יכיל בלחולי לסבורא ליתהון. השם אלוקיכם הרבה אתכם. רשי פרעגט, רשי שטעלט זיך, כ'פארשטיי נישט, משה רבינו האט געהאט סאך שווערערע זאכן וואס ער האט געטון, ער האט געשפאלטן א ים סוף, ער האט געברענגט מן, שליו, ער האט אלעס געטון, דאס קען ער נישט טון, ער קען זיי נישט פסק'נען על פי נס, ס'איז נישט דאס, ס'איז די responsibility, אזוי ווי מ'זעט ביי אנדערע אויכעט, מ'זעט ביי שלמה המלך זאגט אויכעט מי יוכל לשפוט את עמך הכבד הזה, ווער קען אים משפט'ן, דער איז דער וואס מ'האט געזאגט אויף אים יחכם כל האדם אז ער איז קלוגער פון אלע מענטשן, ער גייט זאגן מי יוכל לשפוט, פרעגט רשי, נאר שלמה געזאגט אזוי, אין דיינא אומה זו כדייני שאר האומות עובדי כוכבים, און די אנדערע אין די גאנצע וועלט אז א דיין א judge מאכט א mistake. איז האט ער געמאכט א mistake, קיינער קען אים גארנישט טון. ביי אידן טאמער א judge האט געמאכט, דא איינער האט געמאכט א mistake, דעמאלטס באקומט ער פאר דעם א שטראף. און במילא איז א ריזיגע responsibility, א מענטש איז א מענטש, א human איז א human, נישט קיין חילוק ווי גרויס מען איז, מען קען מאכן mistakes, און ער וויל נישט נעמען די responsibility פון זיך אליינס. so השם אלקיכם הרבה אתכם, דער אייבערשטער האט ענק אזוי פיל געמאכט, וועגן דעם קען איך מיך שוין נישט judge ן ענק אלע, ווייל דער אייבערשטער האט אזוי גרויס געמאכט, אז אז במילא און במילא וועגן דעם איז וועט ער נעמען די עונש און עס געבן צו די דיינים, ער איז נישט מעניש די בעל דין, ער איז מעניש די דיין, והנכם, און עטס זענט געגליכן היום אזוי ווי די טאג, עטס זענט געגליכן אזוי ווי די טאג, אזוי ווי די זון און די לבנה וואס זיי באדינען דעם יום, וכוכבי השמים, און אזוי ווי די שטערנס פון הימל, לרוב. צו ווען ס'קומט צו צו די גרויסקייט צו וויפיל ס'איז דא, און צו ווייזן אז זיי זענען אייביג דא, די זון און שטערנס, די הימל בלייבט אייביג דא. די הימל איז נישט געפ די הימל, די זון און שטערן בלייבן אייביג, די זעלבע זאך כלל ישראל וועט אויך אייביג בלייבן אזוי. זאגט די נביא, און די נביא continue ט ווייטער חזון ישעיה, ווי ישעיה הנביא זאגט וויאזוי עס וועט זיין אויב מ'וועט נישט תשובה טון, וואסערע צרות ער זעט פאר. ארצכם שממה, ענקערע לענדער וועלן זיין פארוויסטע, עריכם שרופות אש, ענקערע שטעט וועלן זיין פארברענט מיט פייער, אדמתכם לנגדכם זרים. און ענקערע פעלדער פאר ענקערע אויגן זרים אוכלים אותה, פרעמדע מענטשן וועלן איר עסן די פירות פון ענקער לאנד, ושממה, און ס'וועט זיין אזא פארוויסטעניש אין די ערד דארטן, כמהפכת זרים, אזוי ווי ס'איז א אזוי א נחלה וואס איז געווארן איבערגעדרייט צו זרים, און ס'איז געווארן פארטיליגט פון איר בעל הבית. ארעכון צדיה, קרבייכון יקידת נור, ארעכון לקבלייכון עממיה מחסננין יוסא, ובחוביין צדיית מנחון, איז חלופת והבו לנכרין. ונוסרו בת ציון, און בת ציון, די שטאט ציון וועט בלייבן איבערגעבליבן ליידיג פון אירע איינוואוינערס, ווייל זיי וועלן אלע ווערן פארטריבן. imagine ווען ער זאגט די נביאה, איך דא די אידן וואוינען גאנץ אין גאנץ ארץ ישראל און ירושלים, מען וואוינט דעמאלטס כאטשיג מען האט שוין פארטריבן די עשרת השבטים, אבער די יהודה, די אידן, זיי וואוינען דארטן, און ס'גייט אלעס אן, און דער נביא זאגט דא שרעקעדיגע זאכן, ונוסרו בת ציון, און בת ציון וועט איבערבלייבן כסוכה בכרם, ווער ס'האט שוין אמאל געזען אין טאקיי און דארטן אין אונגארן ווען ס'איז דא די וויינגערטנער אדער anybody else, איז דא אזעלכע בודקעלעך אינדערמיטן, וואס די בודקעס זענען די שומרים, די וואס נעמען care פון די שניידן די תבואה דארטן, זיי וואוינען דארטן. איינמאל מען האט שוין אפגעשניטן אלע וויינגערטנער, איז ווערן די בודקעס ליידיג ביזן נעקסטן season. דאס ווערט אנגערופן א סוכת בכרם, כסוכה בכרם, אזוי ווי א סוכה'לע אין א כרם וואו דער שומר האט שוין, ער איז שוין אוועקגעגאנגען פון דארטן, און איז איבערגעבליבן desolate דארטן. וכמלינה במקשה, די זעלבע זאך אויך ווען מען פלאנצט איין קישואים, און נאכדעם וואס מען האט שוין collected, דאס דארט נאך ווערט עס ליידיג. וכעיר נצורה, און אזוי ווי א שטאט וואס איז געווארן באלאגערט פון מיליטער, און און ווען מלחמה ענדיגט זיך לאזן זיי איבער דארטן. וישתערות איז ווי א war zone, וישתערות כנישתא דציון כמטללתא בכרמא, בתר דקטפוה כערסא בבפטיסא במקשיא, בתר דבעאי כקרתא דצורן עלה. זאגט די פסוק ווייטער, די נביא ענדיגט צו און ער רופט אויס צו זיינע ברודערס, ווען אונז מיר קוקן אויף אונזערע עבירות, ווי שטארק ס'איז און וויפיל ס'האט זיך פארמערט, אונז זאל מיר זיך אריין קלערן און אריין טראכטן אז לולי השם צבקות הותיר, ווען דער אייבערשטער וואלט אונז נישט איבערגעלאזט לנו פאר אונז מיט זיין גרויסע רחמים, נישט וועגן אונזערע גערעכטיגקייט, נאר פון זיין רחמים האט ער אונז איבערגעלאזט שריד כמעט, א קליינטשיגע שארית הפליטה וואס איז איבערגעבליבן, כסדום היינו וואלט מען געווען פארטיליגט אזוי ווי סדום און געענדיגט אזוי ווי סדום האט זיך געענדיגט, ולעמורה דמינו, און אונזער גורל וואלט געווען גלייך צו די גורל וואס איז זיך געענדיגט די מענטשן פון עמורה. דער אייבערשטער האט אונז איבערגעלאזט אז יהודה מיט בנימין זענען נאך געבליבן אין לאנד. וללאפון מוסר תיבד ה' צבקות אשר לנו שייז וברחמוי איז אמונה חובין דכאנוש סדום פוין אבדנה איך יוסוויי אמורו ישתיצונו. זאגט די פסוק ווייטער שמעו. ווי האלט מען עס דא? פארגעסן די. אה. so זאגט די נביא, זאגט אז עס מען קען תשובה טוהן. די שמעו דבר השם, הערט צו די ווערטער, די שטראף רייד פונעם אייבערשטן, קציני, די די הויפטן, די די generals פון לאנד, וואס עס פירט זיך אויף סדום, אזוי ווי די מענטשן פון סדום, האזינו תורת, הערט צו די תורות און די תוכחות, אלוקינו פון אונזער גאט, עם, א פאלק וואס זענט אונז יעצט גלייך מיט די מעשים, אזוי ווי עמורה. קבילו פתגמא דהשם שלטוניה דעבדיהון בישין כשלטוני סדום אתיתו לאורייתא דאלהנא עמא דעבדיהון דמיא לעם אמורי. זאגט דער פסוק אין תהלים קאפיטל מ ד פסוק ט ז, אין דעם מזמור פארציילט ער די וואונדער און די ישועות וואס דער אייבערשטער האט געטון מיט די אידישע קינדער נאך אמאל, און יעצט נישט נאר אז ער העלפט אונז נישט, נאר ער האט אונז ווערט אויך פארשעמט און פארלאזט, און ער ציילט אויס די צרות וואס איז אריבערגעגאנגען אויף די אידן, און וואסערע בושה און כלימה זיי גייען דורך פון זיי אלע, און עס איז געווען כל היום. כלימתי נגדי, די גאנצע אלע טעג דורך די גלות, מיין בושה כלימה פון אונז, נגדי שטייט קעגן אונז, און זעמער אונז, ובושת פני, און די בושה וואס פארשעמט אונזער פנים, כסתני, האסט אונז איבערגעדעקט כביכול. אזוי פיל איז דא אין זאך בזיונות אז עס איז געווארן איבערגעדעקט אונזער פנים מיט דעם, און פון די די כלימה פון די בושה איז מקול מחריף ומגדף מפני האויב מתנקם, די כלימה בושה פון די קול פון די מחרף ומגדף די גוים וואס זיי פארשעמען אונז אין אונזער גלות במזיד ובפרהסיא מפני האויב וואס באזידלט אונז און מתנקם און ער וויל נקמה נעמען אין אונז כאילו אונז האבן עפעס שלעכטס געטון פאר אים, אונז האבן גארנישט שלעכטס געטון און ער האט שוין א גאנצע באנדע טענות אז אונז זעמיר שולדיג אין אלעם און אלעס וויל ער ארויפלייגן אויף אונז, אבער כל זאת, מיט דעם אלעם, מיט אלע צרות, מיט אלע שוועריקייטן, בעתנו, קומען איך, קומען זיי דאך אלץ צו דיר, ולא שכחנו, ולא שכחנוך, אונז האבן נישט פארגעסן פון דיך, אונז הערן נישט אויף דיך צו לויבן, אפילו אונז זעען מיר וויאזוי די גוים לעבן בשלווה, און וויאזוי אונזער גלות ווערט לענגער און לענגער. ולא שיקרנו בבריתך, אונז האבן נישט געפעלטשט און נישט צעשטערט דיין תורה וואס מיר באקומען אין ברית, צו איר אפהיטן שטענדיג, לא נסוג אחור, אונז האבן זיך נישט צוריקגעקערט, לבנו אונזערע הערצער פון דיין אמונה און דיין עבודה, והתת, אונז האבן זיך נישט אפגעבויגן אשירינו, אונזער פיס און אונזער גאנג מנערכיך, פון די וועגן פון דיין תורה. יעצט גיימער לערנען משניות פסחים פרק י', און היינט גיימער מאכן א סיום, היינט קען מען עסן פליישיגס. זאגט די הייליגע משנה, משנה פסחים פרק י', ס'איז א beautiful משניות היינט, ס'וועט דערמאנען צוריק פון חירות, ס'גייט אונז ברענגען צוריק אריין אין די ימי חירותינו, כ'בין און זיץ מיר יעצט דא אין די דריי וואכן, וואס בעצם איז עס א טרויעריגע צייט, אבער די חסידישע ספרים האבן געשריבן אז ווען ס'קומט שבת פון די דריי וואכן איז ווי נידריגער די שבת איז אלס א העכערע potential האט עס. רב לכם שבת בעמק הבכא פלעגן זיי טייטשן רב לך שבת. דער שבת איז דאך אזוי גרויס בעמק הבכא ווען מ'איז אין די טיפעניש אין די deepest depths פון tears און געוויין. so זאגט ער אבער אנטקעגן די דריי וואכן איז קעגן פסח שבועות און סוכות זעהט מען דא אז א שטיקל רמז איז אריינגעברענגט דא אין דעם חק האט אונז אריינגעברענגט אביסל פסח energy אין די דריי וואכן ווייל אונז ווייסט מען אויך ווי שטארק אונז זיך פרייען ווען אונז וועלן ארויסגיין פון דעם גרויסן גלות אה עס וועט זיין א יום טוב נאכדעם עס וועט זיין אזא יום טוב ווייל היינטיגע צייטן זאגן מיר זכר יציאת מצרים אונז ווייסט מען נישט אונז געדענקט מען נישט אונז ווייסט מען נאר וואס מ'האט געליינט אין הגדה און געלערנט אין חומש אבער ווען מען גייט ארויסגיין פון דעם גלות וועט מען עס וויסן exactly פון די pain וואס מען גערעדט דא, אונז האבן נאך היינט אידן, אונז האבן נאך די numbers אויף די האנט, לעצטענס געטראפן איינעם, זענען מיר געגאנגען entertain ען פאר די Holocaust survivors, איז געווען דארט א פרוי וואס זי איז געווען Mrs. פרידמאן, זי איז געווען, זי איז נאך געווען אין מונקאטש, זי האט נאך באקומען א ברכה פון די מונקאטשער רב, און זי האט מיך פארציילט זי האט מיך געוויזן די אירע numbers און זי האט מיך פארציילט אז זי איז געגאנגען צו די דינובער רב, די היינטיגע דינובער רבי זאל זיין געזונט און שטארק, אריכות ימים ושנים, געזאגט דיין זיידע דער מנחת אלעזר האט מיך געגעבן א ברכה, וויל איך פון דיך אויך בעטן א ברכה. האט ער געזאגט, האט ער געענטפערט, דו האסט א ברכה פון מיין זיידן, דארפסטו נאך האבן מיין ברכה? זאל די ברכה וועט מקוים ווערן, דארפסט נישט גארנישט מער פון דעם. און האט איר געווינטשן טאקע, און זי האט טאקע ברוך השם אריכות ימים זאל זיין געזונט און שטארק, לאורך ימים ושנים מיט אסאך נחת. זאגט די הייליגע משנה, ערבי פסחים, פרק י', משנה א', ערבי פסחים סמוך למנחה, יעצט גייען מיר אריין ערב פסח, מען האלט שוין נאנט צו מנחה, וואס הייסט נאנט צו מנחה? די טאג אין חזל, די טאג איז צוטיילט אין 12 שעה, און מען נעמט די פערטל, וואס טייטש א פערטל איז אז דו נעמסט 12 און די העלפט איז זעקס, און דו נעמסט די פערטל איז דריי, די לעצטע דריי שעה, פון די לעצטע דריי פון די 12 שעה'יגע, פון די שעה, פון די פון די 12, ציילט די טאג צו 12, די לעצטע דריי מיני שעה קען מען נישט דאווענען, עסן. יא, so וואס זאל מען טון דעמאלטס? לא יאכל אדם, זאל א מענטש נישט עסן, עד שתחשך ווילאנג ס'ווערט נאכט, ווילאנג מ'גייט עסן די סדר. ואפילו עני שבישראל, אפילו אן ארעמאן פון די אידישע קינדער, לא יאכל זאל נישט עסן עד שיסב, ווילאנג גייט זיך זעצן צו די סדר נאכט. ולא יפחתו לו מארבע כוסות של יין, מ'זאל נישט פארמינערן פון אים, און לויט איינעם פון די מפרשים איז גייט עס ארויף אויף די ארעמאן אויכעט, זאל מען נישט איבער זאל מען נישט גייט עס ארויף סיי אויף די מ'זאל נישט עסן און סיי אויף מ'זאל נישט פארמינערן פון די ארבע כוסות של יין, דאס הייסט נארמאל שבת טרינקט מען איין כוס וויין, איינער וואס קען נישט טרינקט אביסל מעד אדער עפעס ביליגער זאכן, אבער אויף פורים אויף פסח זאל מען טרינקען פיר כוסות וויין, ואפילו מן התמחוי, וואס איז א תמחוי? ס'דא אזאך, האט שוין אמאל געהערט פון תמחוי, תמחוי שבת? יא. די תמחים? יא. תמחוי מיינט צו זאגן אז ס'איז געווען א פושקע וואס מיט פון דעם האט מען באצאלט פאר די ארעמע ארעמע לייט, פאר די גאר ארעמע לייט, אזוי ווי מסכת פאה פארציילט מען דארטן, מי שיש לו מזון שתי סעודות לא יטול מן התמחוי, אז דו האסט שוין גענוג עסן פון צוויי סעודות זאלסטו נישט נעמען פון די תמחוי, דאס איז געמאכט אוועק ס'איז reserved פאר די עכט ארעמע לייט. זאגט ער אז טאמער האסטו נישט קיין גענוג געלט פאר די וויין פאר פיר כוסות, קענסטו נעמען פון די תמחוי אפילו. זאגט די משנה בית, מוזגין לכוס ראשון, מען גיסט אן די ערשטע כוס. בית שמאי אומרים, בית שמאי זאגט אז מברך על היום, קודם זאל מען מאכן די ברכה פונעם טאג. אזוי סברי, און מען גייט עס אזוי וקידשנו במצוותיו ותתן לנו השם אלוקינו. זיי ענדיגן מקדש ישראל והזמנים, דאס איז די מברך על היום. ואחר כך מברך על היין, נאכדעם זאל מען מאכן די ברכה אויף די וויין. פארוואס האלט בית שמאי אזוי? ווייל בית שמאי האלט אז די עיקר איז דאך פארוואס טרינקסטו וויין אפילו? די עיקר איז דאך נאר ווייל ס'איז דאך די הייליגקייט פונעם טאג. ממילא זאגט ער אז דאס מ'וועט מאכן קודם קידוש היום נאכדעם קענסטו טרינקען א גפן, וועגן דעם וועגן דעם קודם קומט די די טאג די הייליגקייט פון טאג און נאכדעם קומט די וויין. און אזוי ווי עס קומט אריין קודם, דעם מ'דארף קודם זאגן די ברכה פון דעם און נאכדעם זאגט מען די ברכה פון וויין. אבער בית הלל אמרו ניין, בית הלל זאגט מברך על היין קודם מאכן די ברכה אויף וויין, און ואחר כך מברך על היום און נאכדעם מאכט די ברכה אויפן טאג. פארוואס? ווייל בית הלל האלט טאקע אז די וויין איז גורם אז די ס'זאל זיין קידוש, וויאזוי מאכסטו קידוש אויב נישט אויף וויין? so ממילא די וויין איז די עיקר, די וויין איז דאך די וואס מאכט די קידוש. so גייט מען, און טאקע אזוי האלט מען אונז, מען הייבט אן גלייך, סברי מרנן, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, בורא פרי הגפן, ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם. אשר רחבני מקרוב רוממוני מכל לשון. שוין, אזוי ווי מען ענדיגט קידוש, איז משנה ג', הביאו לפניו ברענגט מען פאר אים מטבל בחזרת, טינק, dips, וואס טייטש dips? מען האט געפרעגט נעמען vegetables, קודם כל אז די קינד וועט עס זען וועט ער פרעגן קשיות וואס איז די vegetables פאר די סעודה, און אזוי האט מען געטון זאכן אז די קינדער זאלן פרעגן, מ'האט געברענגט עד ש מ'האט געברענגט שאר ירקות, מ'האט געברענגט חזרת אפילו, וואס מ'גייט עסן באלד פאר מרור, און מ'האט איינגעטונקען מטבל בחזרת, מ'האט עס געגעסן, מ'האט עס איינגעטונקען. עד שמגיע לפרפרת הפת. געגעסן דעם, ווי לאנג זי עסט די מצה, און נאכדעם וואס מען עסט די vegetables, הביא לפניו, ברענגט מען די קערה וואס אין דעם איז דא מצה, חזרת, פאר מצה און פאר מרור, וחרוסת, און אויף דעם ליגט אויכעט א געמישעניש וואס איז געמאכט געווארן פון פייגן און פון ניסלעך, מאנדלעך, און מען לייגט צו און עפל און cinnamon, און מען מישט אריין וויין. און פארוואס לייגט מען אריין עפל? צו געדענקען די נס אז די מאמעס אין מצרים האבן געלייגט די קינדערלעך אונטער די עפל ביימער דארטן, ווען פרעה געוואלט הרג'נען אלע יונגעלעך. און נאך א פשט פארוואס עסט מען חרוסת, ווייל ס'איז געגליכן צו ליים וואס די אידן האבן געמוטשעט, אויסגעמוטשעט דארטן. איז שני תבשילין, און מ'לייגט צוויי תבשילין, איינס פאר זכר פאר קרבן פסח, און די צווייטע זכר פאר קרבן חגיגה. און אפילו ער גייט נישט עסן די מצה און מרור פאר ליינען די הגדה, מיט דעם אלעם ברענגט ער עס פאר אים, כדי ווען מען ליינט די הגדה זאל מען זאגן, זאל מען עס ליינען בשעה שמצה ומרור מונחים לפניו, און דעם לייגט מען עס ארויף דארטן אויף א קערה. ואף פי שאין חרוסת מצוה, כאטש דאס ברענגען די חרוסת איז בעצם נישט קיין מצוה, וואס איז געגליכן צו יציאת מצרים, מיט דעם אלעם דארף מען עס ברענגען כדי צו מבטל זיין די שארפקייט וואס עס ליגט אין די מרור, וואס קען מזיק זיין פאר די גוף. רבי אליעזר בן פסודא אומר, רבי אליעזר זאגט, ניין, נישט קיין מזיק זיין, דאס איז א מצוה, ס'איז דא א מצוה, אזוי ווי מ'זאגט פריער, אז די תפוחים איז א זכר פאר די פרויען וואס האבן געגעבן זייערע קינדער אויפן פעלד אונטער די עפלעך, אז די מצריים זאלן נישט וויסן אז זיי זענען דארט און ארויס אריינווארפן אין טייך, און אויך ווייל ס'איז זכר פאר די טיט. און בזמן המקדש היו מביאים לפניו גופו של פסח, מיט די מצה מרור האבן זיי אויך געברענגט דעם קרבן פסח, אבער היינטיגע צייטן האבן מיר נישט קיין קרבן פסח, ברענגט מען אונז צוויי געקעכטס, זכר לקרבן פסח ברענגט מען אונז א פליגל אויף די קערה, ולקרבן חגיגה ברענגט מען א געקאכטע איי, לייגט מען ארויף דארטן. זאגט די משנה ד', מזגו לו כוס שכוס שני, מען גיסט אן די צווייטן כוס, וכאן, און יעצט, נאכדעם וואס מען האט אנגעגאסן די צווייטן כוס, הבן שואל אביו, די קינד פרעגט פונעם טאטן, ער גייט פרעגן questions, די אלע שאלות, פארוואס פרעגט ער יעצט? ווייל ער ווערט, ער וואונדערט זיך, געווענליך טרינקט מען איין כוס וויין און גייט מען זיך וואשן און נאכדעם מאכט מען די סעודה, וואס טרינקט מען דא נאך א, גיסט מען נאך א גלעזל וויין? ואם אין דעת בבן, אויב דאס קינד האט נישט קיין שכל נאך צו צו פרעגן, אביו מלמדו, די טאטע לערנט אים אויס צו פרעגן, און ער פרעגט אים אויס וואס צו פרעגן אויך. און ער זאגט אים אזוי, לערן דיך אויס מיין טייער קינד צו פרעגן די שאלות. מה נשתנו? פארוואס איז געווען געווארן הלילה הזה, די נאכט פון פסח, מכל הלילות פון אלע אנדערע נעכט פון א גאנץ יאר, שבכל הלילות, דאס שטייט נישט דא, נישט אין די ברטנורא, און נישט אין קיין פירוש האב איך נישט געזען אז מען דארף גיין מיט די הענט אזוי, אבער דאס איז א מנהג וואס מ'האט געטון, און מנהג ברענגט ברעכט אייזן, וויאזוי שטייט מנהג איז מער ווי א דין, אזוי פלעגט מען עס טון. שבכל הלילות, אלע אנדערע נעכט, שוין א גאנץ יאר, אנו מטביל, ווי האלט מען עס דא? אנו אוכלין עסן מיר חמץ, און מצה, ס'אמת יעצט עסן מיר mostly חמץ, מ'עסט אויך מצה, אבער הלילה הזה, די נאכט זעה איך, מ'עסט נאר כולו מצה, מ'עסט נאר מצה. די צווייטע קשיא איז שבכל הלילות אנו אוכלין שאר ירקות, אונז עסן אלע מיני vegetables, הלילה הזה זעה איך מען לויפט נאך מרור, מען עסט נאר מרור, וואס גייט דא פאר? און די בית המקדש איז נאך געשטאנען און האבן געפרעגט די אנדערע קשיא אזוי, שבכל הלילות, די אנדערע נעכט פון די גאנצע יאר אנו אוכלין עסן מיר אונז בשר צלי, עסן מיר אונז געבראטען פלייש, און שלק, און מען עסט אויך געקאכטע פלייש. און מבושל, און רעגולער געבוילטע פלייש, אבער הלילה הזה, די נאכט, כולו צלי, עסן מיר אונז אלעס נאר געבראטן? און די נעקסטע קשיא איז, שבכל הלילות, אלע אנדערע נעכט אנו מטבילין פעם אחת, טרינקט מען איין נאר איין מאל, און די גמרא גייט זאגן אז ס'טוישט די נוסח צו אין אנו מטבילין אפילו פעם אחת. אז מען דארף נישט, איז מען מחיוב, איז מען נישט מחיוב איינצוטרינקען אפילו איין מאל אויך נישט, אבער הלילה הזה, די נאכט פון פסח שתי פעמים האבן מיר זיך חיוב איינצולייגן צוויי מאל. לפי דעתו של בן, און לויט די פארשטאנד פון די בן, אביו מלמדו, לערנט אים אויס די טאטע. די תשובה אויף זיינע questions. וויפיל ער פארשטייט, ער פארשטייט מער זאל ער מסביר זיין מער. און מתחיל און הייבט אן די סיפור יציאת מצרים בגנות. קודם הייבט ער פארציילן מיט א גנות וויאזוי די אידן זענען געווען אין א vulnerable state, נישט געווען צדיקים, נאר וואס דען איז געווען בתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, און מ'זאגט עבדים היינו לפרעה במצרים. ויוציאנו ה' אלקינו, ער זאגט ער קודם מצרים זענען מיר געווען קנעכט, און מסיים ווען ער ענדיגט די גאנצע הגדה דארטן, ענדיגט ער בשבח מיט אזעלכע שבחים אויף די אידן, ער ענדיגט צו דארטן ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו, און סוף פון די ברכה זאגט ער אשר גאלנו, ודורש און ער דרש'נט וועגן יציאת מצרים. מארמי עובד אבי עד שיגמור כל הפרשה כולה, ווען ענדיגט די גאנצע פרשה דארטן, וואס עס שטייט ויוציאנו ה' ממצרים, ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורא גדול ובאותות ובמופתים מ'דרש'נט עס אזוי ווי אונז זאגן אין די הגדה. משנה ה. רבן גמליאל היה אומר, רבן גמליאל האט געזאגט אזוי, כל שלא אמר, דער וואס האט נישט געזאגט, און דא עסטו זען ס'איז א שטיקל טעות אז מענטשן מיינען אז אין די הגדה שטייט ווער ס'האט נישט געזאגט די דריי זאכן האט נישט יוצא געווען, so וועקט מיר אויף, יאסי, דודי, וועק דיך אויף, וועק דיך אויף, איך בין מיד, זאג פסח, מצה, מרור, okay גיי שלאפן, יעצט ביסטו יוצא געווען, נישט דאס מיינט עס. ר' גמליאל היה אומר, ר' גמליאל זאגט אזוי, כל שלא אמר, ווער ס'האט נישט מפרש געווען די טעם פון שלושה דברים אלו בפסח, וועגן די דריי זאכן אין פסח, לא יצא ידי חובתו, האט נישט יוצא געווען זיין חוב פון די מצוה פון הגדה פון פארציילן יציאת מצרים. אבער ס'מיינט נישט צו זאגן אז ער האט נישט יוצא געווען בכלל ידי חובתו, ס'מיינט צו זאגן פון די סיפור פון יציאת מצרים. ואלו הן, און וואס זענען די דריי זאכן? זאגט ער די קעפל, די letterhead איז וואס? די במסכת וועלכע? פסח, מצה און מרור. און יעצט וועט ער מפרש זיין וואס זענען די דריי זאכן וואס דאס דארף מען זאגן. פסח, די פסח וואס מען עסט, על שום שפסח המקום על בתי אבותינו במצרים, ווייל דער הייליגער באשעפער האט איבערגעשפרינגען, איבערגעהיפט, אויף די אונזערע עלטערנס הייזער אין מצרים, און אזוי שטייט ווייטער דארטן אין די הגדה, מצה, פארוואס עסן מיר די מצה? די טעם איז על שום שנגאלו אבותינו במצרים, די אונזערע אידן זענען אויסגעלייזט געווארן אין מצרים אויס שנעלערהייט, אזוי ווי ס'שטייט דארטן ויאפו את הבצק אשר הוציאו ממצרים עוגות מצות כי לא חמץ. כי גוי שבמצרים לא יכלו להתמהמה מרור, די מרור, פארוואס עסט מען די מרור? על שום שמררו המצרים את חיי אבותינו במצרים, ווייל די מצריים האבן דערביטערט אונזער לעבן פון אונזערע עלטערן אין מצרים בעבודת פרך, אזוי ווי ס'שטייט שנאמר ומררו את חייהם בעבודה קשה בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה, נו זאגט מען ווייטער בכל דור ודור, אין יעדן איינציגסטן דור, חייב אדם לראות את עצמו, דארף יעדער מענטש זיך אליינס זעהן, כאילו הוא יצא ממצרים, ווי ער אליינס גייט ארויס פון מצרים, געדענק, געדענק מצרים לעבט מיט דיך איבעראל, מען גייט ארויס פון מצרים, שנאמר. אזוי ווי ס'שטייט והגדת לבנך, זאלסט פארציילן פאר דיינע קינדער, ביום ההוא, אין יענעם טאג לאמור, אזוי צו זאגן, בעבור זה, וואס הייסט בעבור זה, וועגן דעם עשה השם לי, האט דער אייבערשטער געמאכט פאר מיך, מיך? איך אליינס? ברענגסט פון מיין זיידע? ניין ניין ניין, דיך אליינס, בצאתי ממצרים ווען איך בין ארויס פון מצרים. ווייל ווען נישט די אייבערשטער וואלט ארויסגעצויגן אונזערע עלטערן פון מצרים, האט מען שוין געזאגט איז דאך הרי אנו ובנינו ובני בנינו משועבדים היינו לפרעה במצרים, וואלטן אונז אלע געבליבן stuck דארטן אין מצרים, so במילא ס'איז א שכוח פאר אונז אויך. לפיכך אנחנו חייבים להודות, דערפאר דארפן מיר אונז דאנקען, להלל צו לויבן, לשבח צו בארימען, לפאר צו זיך באשיינען, איך דענק נישט די אידישע ווערטער. לרומם זיך צו הייבן להאדיר, באשיינען לברך צו בענטשן להעלות זיך צו פארגרעסערן און לקלס צו וואס? למי שעשה לאבותינו, ווער ס'האט געטון פאר אונזערע עלטערן ולנו און פאר אונז, את כל הניסים האלה, די אלע גרויסע ניסים. הוציאנו האט אונז ארויסגעצויגן, מעבדות לחירות פון פארשקלאפקייט צו פרייהייט, מיגון לשמחה פון אזעלכע טרויער צו אזא פרייד, ומאבל פון אזא מין ביטערניש, פון אזא מין אבילות ליום טוב צו א גרויסן יום טוב, וועגן דעם זאגט מען דאס אין די דריי וואכן יעצט כאפ איך. ומאפילה לאור גדול פון א פינסטערניש צו א גרויס ליכטיגקייט, ומשעבוד לגאולה, און פון זיין אונטערטעניג צו גאולה, ונאמר לפניו הללויה, און מען זאגט פאר אים דעם הלל. משנה ו'. עד היכן הוא אומר, ביז ווי לאנג זאל ער זאגן די הלל, ער גייט יעצט אנהויבן זאגן הלל, ביז ווי זאל ער זאגן? בית שמאי אומרים, בית שמאי זאגט, ביז ווי לאנג מען קומט אן די ענדע ערשטע פון די ערשטע קאפיטל, עד אם הבנים שמחו הללוקה, ר' בית שמאי זאגט מאך עס ביי אם הבנים שמחו און פערטיג, ווייל דו ווילסט נאך אז די קינדערלעך זאלן נישט איינשלאפן פארן עסן די מצה. וועגן דעם האט האט ער האט ער אראפגערוקט די אנדערע חלק פון די הלל צו סוף פון די סעודה. בית הלל אומרים, בית הלל זאגט אז ניין, מען זאגט אויך די צווייטן פרק, און מען גייט עד חלמיש למינו מים. פארוואס? ווייל דארטן אין דעם אין די קאפיטל ווערט דערמאנט די יציאת מצרים און קריעת ים סוף וחותם און מען ענדיגט דארטן אין די הגדה בגאולה. מען ענדיגט מיט די נוסח פון די גאולה. ר' טרפון אומר וועלכע נוסח זאגט מען? מען זאגט ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם אשר גאלנו וואס האט אונז אויסגעלייזט וגאל את אבותינו און האט אויסגעלייזט אונזערע עלטערן ממצרים ולא היה חותם און מען ענדיגט נישט צו ברוך רבי עקיבא אומר רבי עקיבא זאגט אז מען גייט ווייטער מען continue ט מיט די ברכה אביסל מער, מען בעט שוין א בקשה אויכעט, אזוי ווי מיין cousin רבי חיים פון ירושלים פלעגט אייביג זאגן thank you השם for everything, און ער פלעגט צולייגן please give us much more. עס איז נאך געווען פאר די thank you השם movement, פאר די thank you השם ניגונים, עס איז געווען רבי חיים בירושלים פלעגט אייביג זאגן thank you השם for everything, please give us much more, ער פלעגט זיך אונטערשרייבן זיין נאמען אזוי, רבי חיים ירושלים, TYGP, די גאנצע זאך. משנה ז'. ניין, ווארט נאך, נאך נישט געענדיגט. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט אז מען ענדיגט צו מיט די בקשה אזוי, כן ה' אלוקינו, אזוי אויך איז הייליג באשעפער אונזער גאט ואלוקי אבותינו, און דער גאט פון אונזערע עלטערן. יגיענו למועדים לרגלים אחרים הבאים לקראתנו לשלום, שמחים בבניין עירך, מען זאל זיך פרייען ווען מען בויט אויף דיין שטאט, וששים בעבודתך, מען זאל זיך לוסטיג זיין מיט דיין עבודה, ונאכל שם, מען זאל עסן דארטן מן הזבחים פון די חגיגה, און מן הפסחים פון קרבן פסח. אזוי ענדיגט מען צו מיט אלעמען ווי לאנג מ'זאגט ברוך אתה ה' גואל ישראל, איך בין איינגעגאנגען יום כיפור'דיגע מאמענט, אבער ס'איז די זעלבע זאך, ס'איז basically אנצוקומען צו די העכסטע פלאץ, ווי רבי עקיבא זאגט אז מ'זאל ענדיגן דאס מיט גאולה, משנה ז', נאך וואס מ'האט שוין געגעסן די מצה, די מרור, די כורך, די גאנצע זאך מיט די סעודה, מוזגו לו כוס שלישי, דא האט מען שוין אנגעגאסן די דריטע כוס, און מברך און מען בענטשט על המזונות, דאס איז ברכת המזון, און נאכדעם גיסט מען אן די כוס רביעי, וגומר עליו את ההלל, און דארטן ענדיגט מען צו דעם הלל וואס מען האט אנגעהויבן פריער, ואומר עליו, און אויף דעם זאגט מען ברכת השיר, וואס איז די ברכת השיר? איז א מחלוקה אין די גמרא, צו דאס איז נשמת כל חי, צו דאס איז יהללוך השם אלקיך. און בין הכוסות הללו, צווישן די ערשטע און די צווייטע כוס, און צווישן די צווייטע און די דריטע כוס, אם רוצה לשתות, אויב וויל ער טרינקען נאך וויין, ישתה, טרינק. אבער בין שלישי לרביעי, צווישן די דריטע און פערטע כוס, לא ישתה. האט נחום געזאגט, זאלסט נישט טרינקען צופיל דא, ווייל איך וויל דיך נישט זאלסט דיך אנטרינקען, וועסט נישט קענען ענדיגן די גאנצע הגדה די הלל. משנה ח'. אין מפטירין, מען טאר נישט זאגן אחר, נאך וואס מען האט שוין געענדיגט די פסח, דעם קרבן פסח, אפיקומן, ברענג מיך ארויס dessert, ווייל די קרבן פסח דארף זיין געגעסן סוף סעודה, א חשוב'ע זאך, ס'איז די main זאך, און נאכדעם זאל מען נישט עסן גארנישט, און די בני חבורה וואס האבן אנגעהויבן צו עסן זייער פסח. אויב ישנו מקצתן, אויב זיי זענען איינגעשלאפן אפילו אביסל, יאכלו קענען זיי נאך אלץ עסן, ווייל בעצם טאמער מען איז זיך מסיח דעת פון עס, קען מען נישט עסן ווייטער פון עס. אבער טאמער אביסל זענען איינגעשלאפן, יאכלו כולן קענען אלע עסן, ניין, יאכלו זאלן זיי עסן, כולן, אויב אלע זענען איינגעשלאפן, לא יאכלו, קען מען שוין נישט עסן וויבאלד זיי האבן מסיח דעת געוועזן. רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט, נתנמנו, אויב מען האט סתם אזוי זיך געדרימלט, יאכלו קען מען עסן, נרדמו, מען איז אינגאנצן איינגעשלאפן, לא יאכלו זאל מען נישט עסן. אפילו נאר א חלק פון די מענטשן האבן איינגעדרימלט, זיי איינגעשלאפן, זאלן זיי נישט. איך האלט שוין כמעט דארט ביי די שעפער זייט ס'איז געווארן. משנה ט', קוים וואס איך קען זען די אותיות. וואס זייגער איז שוין? one forty six. Okay, גיימיר ווייטער. משנה ט', הפסח אחר חצות, דער קרבן פסח איז נאך חצות פון ליל פסח, אבער די קרבן פסח נאך חצות, מטמא את הידיים, ס'איז expired, איינמאל ס'איז expired ווערט עס, וויבאלד ס'איז געווארן סוף אכילת הפסח, ווערט עס אנגערופן נותר, וואס די טומאה, וואס די גוזרים האבן גוזר געווען טומאה אויף דעם, חכמים האבן גוזר געווען. הפיגול, די קרבן. א קרבן וואס מען געטראכט בשעת מקריב זיין חוץ לזמנו, והנותר און די פלייש פון קדשים וואס איז נאכן זמן פון עסן, מטמא את הידיים, זענען מטמא זייער הענט. זאגט די משנה ווייטער, בירך ברכת הפסח, אויב ער האט געמאכט, ווער ס'האט געבענטשט די ברכת הפסח, האט שוין געמאכט די ברכה פאר די קרבן פסח, פטר את של זבח האט ער שוין געפטר'ט אויך דעם קרבן פון די ברכה פון חגיגה. בירך את של זבח האט מען געמאכט א ברכה נאר פון חגיגה, לא פטר את של פסח האט ער נישט געפטר'ט דעם קרבן פסח. דברי רבי ישמעאל זאגט רבי ישמעאל, רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט, לא זו פוטרת זו, ולא זו פוטרת זו, ער פטר'ט נישט דעם, ער פטר'ט נישט דעם, מען האט נאר א זין צו פטר'ן דעם מרור. אבער דא ווען ס'קומט צו די זאכן, יעדער איינער באקומט א עקסטערע ברכה, אזוי האלט רבי עקיבא. זאגט די גמרא, פסחים דף קי"ז עמוד ב'. וואס איז גענוי כוס שלישי? ס'האט געלערנט אז מ'גיסט אן די דריטן כוס און מ'גייט בענטשן. so די גמרא האט אייביג ליב אנצוכאפן א זאך און זאגן אה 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 וואס האט ער געזאגט יעצט? ס'איז נישט סתם געווען געזאגט, אז א תנא אדער א אמורא האט עפעס געזאגט, יעדעס ווארט איז געווען אויסגערעכנט, אז ער האט געזאגט איין ווארט דווקא אזוי אדער אזוי, האט עס געמוזט מיינען עפעס. so דא איז געווען אז ער זאגט מ'גיסט אן די דריטע כוס און מ'בענטשט. אה, ווייסט א רגע. so ווילסט מיר זאגן אז מ'גיסט אן ווייל מ'גייט בענטשן, און ווען מ'בענטשט מוז מען האבן א כוס, okay שוין גיסן דא. אמר ליה רב חנן לרבא, האט רב חנן געזאגט צו רבא, שמע מינה פון דעם פון דעם פארשטייט מען אליינס פון דעם געדרינגען, אז ברכת המזון טעונה כוס, אז ברכת המזון דארף האבן א כוס. אמר ליה האט ער אים צוריק געענטפערט, ארבע כסי תקנו רבנן דרך חירות, כדי וועגן דרך חירות זאל קעגן די פיר ווערטער והצלת והגאלת ולקחת יא. האט מען מתקן געווען פיר כוסות, כל חד וחד נהוי ביה מצוה, מיט יעדע איינס טוט מען א מצוה. רביעי גומר עליו את ההלל, מיט די פערדע ענדיגט מען די גאנצן הלל ואומר עליו ברכת השיר. און מען זאגט אויף דעם די ברכת השיר וואס אונז האבן פריער גערעדט שוין, דאס איז נשמת I guess. אה, פרעגט ער, מאי ברכת השיר, וואס איז ברכת השיר? רבי יהודה אומר יהללוך השם אלקינו, דאס איז עס. רבי יוחנן אומר, ניין, ס'איז נשמת כל חי. תנו רבנן האבן די רבנן געלערנט רביעי גומר עליו את ההלל, ואומר און ער זאגט הלל הגדול, הלל הגדול מיינט הודו לה' הלל הגדול מיינט דאס, יא? יא, אמר רב חסדא. האט רב חסדא געזאגט, מאי דכתיב, הודו לה' כי טוב, כי לעולם חסדו, דאנק די באשעפער ווייל ער איז גוט, ווייל אויף אייביג איז זיין גענאדע. זאג וואס איז פשט אין דעם? ס'איז אזא טיפע ווערטער, הודו לה', איך דאנק די באשעפער פארוואס? שגובה חובתו של אדם, ווייל דו ביסט דאך, געסט דאך אזויפיל חסד פאר דיינע בריות, און איינער וואס וואס איז מחויב צו באשטראפן אויף זיינע זינד, טוסטו בטובתו, דו נעמסט פון אים די גוטס וואס ער האט משפיע געווען אויף אים, און די הפסד ממון וואס וועט זיין מכפר זיין אויף זיין גוף, די חוב, און רעכנסט דיך אויס אזוי א עושר. וואס איז א עושר? א עושר איז גובה בשורו מיט זיין אקס, ועני בפשאו מיט זיין שעפעלע, א יתום בביצתו מיט א איי, אלמנה בתרנגולתו מיט איר תרנגול, ס'איז אלעס מכיר טוב. אמר רב ששת משום רבי אלעזר בן עזריה, כל המבזה את המועדות, ווער עס פארשעמט די חול המועד און ער גייט אריין געהעריג ארבעט כאילו לא היה, איז אזוי אזוי שטארק disrespect איז כאילו עובד עבודה זרה, ס'איז אזוי ווי געוואלד דינען עבודה זרה, אין אנדערע ווערטער ער respect נישט וואס די אייבערשטער זאגט אונז דא, שנאמר, אלהי מסכה לא תעשו לך, זאלסט נישט טון עבודה זרה, און כתיב בתריה, און נאכדעם שטייט דארט אין פסוק פסוק די נעקסטע פסוק שטייט את חג המצות תשמור, זאלסט היטן דעם חג המצות, דאס מיינט צו זאגן עס האט connection איינס מיטן צווייטן, טאמער היטסטו נישט די מצות די קרבן מצות, דעמאלטס איז עס אזוי ווי דו האסט א אלהי מסכה. די גמרא גייט צוריק צו אין הלל הגדול, פרעגט די גמרא אזוי, וכי מאחר דאיכא הלל הגדול, וויבאלד דו זאגסט דאך שוין אז הלל הגדול איז דאך מער משובח, ווייל דארטן ווערט דערמאנט אז דער אייבערשטער זיצט ברומו של עולם און פארטיילט אויס שפייז פאר די גאנצע נותן נפש לכל בשר כי לעולם חסדו, דעמאלטס אויב אזוי אנן מאי טעמא אמרינן האי, פארוואס זאגן מיר אונז יעדע יום טוב און יעדע ווען מען זאגט הלל זאגן מיר אונז הלל המצרי, הלל המצרי מיינט זאגן ווען מען זאגט בצאת ישראל ממצרים, און נישט הלל הגדול פון הודו להשם. שיש בו, אין די הלל המצרי איז דא חמשים דברים הללו, ס'איז דא פינף זאכן וואס האט צו טון מיט גאולה, וועגן דעם איז ראוי צו זאגן אין יעדעס מאל וואס מ'רעדט וועגן גאולת ישראל זאל מען זאגן דאס, וועלכע פינף זאכן? יציאת מצרים, קריעת ים סוף, מתן תורה, תחיית המתים, וחבלו של משיח. איז ער מסביר אזוי, יציאת מצרים דכתיב עס שטייט בצאת ישראל ממצרים בית יעקב מעמלוית, און קריעת ים סוף דכתיב עס שטייט הים ראה וינוס הירדן תסוב לאחור, און מתן תורה דכתיב ההרים רקדו כאילים בבואת כבני צאן, תחית המתים דכתיב אתהלך לפני אדושם בארצות החיים. ווען ער זאגט ארצות איז עס א מין לשון פון רבים, איז מיט דעם ווייזט מען אויף אז מען רעדט פון תחיית המתים. חבלו של משיח דכתיב לא לנו ה' לא לנו לא לנו לא לנו כי לשמך תן כבוד, אמר רבי יוחנן, רבי יוחנן זאגט אז די תפילה וואס מען זאגט לא לנו ה' לא לנו, די תפילה האט געזאגט מען זאל אונז ראטעווען פון די צרות שעבוד המלכיות, וכדאמר אמר רבי יוחנן לא לנו ה' לא לנו, זי רעדט מען זאל מציל זיין פון מלחמת גוג ומגוג. רבי נחמן בר יצחק אמר, טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה, רבי נחמן בר יצחק זאגט אזוי, מפני שיש בה, אין די הלל המצרי איז דא מילת נפשות של צדיקים בגיהנום, שנאמר וואס עס שטייט, אנא השם מלטו נפשי חנין השם יצעני. אזוי שטייט דארטן, אנפפיני חבל המוות ומצורי שאול מצוויני צורב יגון אנסו. מצורי שאול מצוויני, שאול איז די גיהנום. זאגט די גמרא, דרש רבא, מאי דכתיב, דאס וואס שטייט אהבתי כי ישמע השם את קולי תחנוני. זאגט ער, וואלט געקענט שטיין ביקשתי כי ישמע השם, וואס עפעס אהבתי? מען דארף דרש'נען פון דעם, עפעס ליגט דא טיפערס, אזוי ווי ער האט געזאגט דו האסט מיך ליב געהאט, אמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, כנסת ישראל זאגט פאר די אידישע קינדער רבונו של עולם, אימת אני אהובה לפניך, ווען בין איך באליבט ביי דיר? בזמן שתשמע קול תחנוני, איך זע דיך האט טעסט, ווען דו הערסט דיר צו וואס איך בעט דיך, ווייס איך דו האסט מיך ליב. און ווי ס'שטייט שומע פתאים השם דל אותי ולי הושיע. א גוטן מארגן דא אין ניו דעלי, continuing, מ'גייט ווייטער פארזעצן דברים ליום שני, זוהר הקדוש. יעצט איז מען אויפגעשטאנען צופרי שוין, איז ארום געגאנגען אביסל דא אין ניו דעלי, מ'האט שוין געזען וואס דא גייט פאר, און מ'גייט פארט באלד ארויס מיט א נסיעה צו א פליגער צו מומביי. די נעבעך די famous מומביי וואס אונז ווייסט מען שוין היינט אין די גאנצע וועלט, די מקום וואס זענען אומגעקומען די קדושים דעמאלטס אין די ביטערע טאג, אבער מומביי איז א גרויסע גרויסע שטאט און ס'דא אידישע קהילות אויכעט, און מיר זעהן וואס מ'זעהט דארטן, אבער דא האב איך פינף מינוט געכאפט יעצט צו קענען לערנען אביסל דא ווייטער, און כ'האף כ'וועל עס נאך קענען ארויפ load ן יעצט אז ס'זאל נאך זיין גענוג צייט אז ענק טייערע צוהערערס זאלן עס קענען צוהערן מאנטאג פרשת דברים. יעצטיגע זוהר גייט אונז דא זאגן א אינטערעסאנטע זאך דא ווייטער גייט מען רעדן וועגן איכה ישבה בדד זאגט ער אז פון די טאג פון בריאת העולם יענע יענע טאג וואס די נחש האט געמאכט זינדיגן אדם וחווה האט פאסירט עפעס נאך א זאך ער האט אריין גענומען אין זיך א זאך וואס הייסט אין ענגליש רופט מען עס hate, שנאה, ער האט ארויפגעלייגט א שנאה, ווען א מענטש האט שנאה אויף א צווייטן טוט ער זאכן וואס מאכן נישט קיין sense, ער האט ער טון משוגענע זאכן נאר יענעם אפצוטון ווייל ער האט אים plain און simple פיינט, און דער נחש האט אריינגעלייגט א שנאה אין זיך אקעגן דעם אדם וחווה און אקעגן די כנסת ישראל וואס איז די שכינה, און אזוי טשעפעט ער אזוי אייביג, און וועגן דעם איז דאך בית המקדש חרוב געווארן אויך נאר דורך די שנאה פון אים. און דעם איז זייער important מען זאל נישט האבן קיין שנאת חינם קיינמאל, דאס איז איינע פון די סיבות פארוואס בית המקדש איז חרוב געווארן איז וועגן שנאת חינם. דא זעהן מיר אונז אזוי, רבי לויטס חזוה פסח, רבי לויטס חזוה האט אנגעהויבן אזוי צו דרש'נען, אין פסוק שטייט אין ביי בראשית דארטן, ואיבה אשה את בינך ובין האשה, א שנאה האב איך געלייגט צווישן, א גרויסע שנאה האב איך געלייגט צווישן דיך און דיין פרוי, ובין זרעך און צווישן דיינע קינדער, ובין זרעה צווישן אירע קינדער. דבבוי סגי, א גרויסע שנאה, הוה מן יומא דאתברא עלמא, פון יענעם טאג וואס די וועלט איז באשאפן געווארן, האט דער נחש, די סטרא אחרא, געהאט א גרויסע שנאה על עילה דעיטא דנחש, וועגן די סיבות פון די עצה וואס דער נחש האט מייעץ געווען און מחטיא געווען דעם אדם הראשון און חווה. מהאי שעתא, פון יענע צייט דאיסתלטיה, וואס דער נחש האט געשאלטן, ווער איז געווען דער נחש? די סמך מם, די שטן, איז דחקיה מקמי תרא דמלכא, איז דער נחש פארשטויסן געווארן פון פארן שער המלך, והיא קומען תדיר בין גדרין דעלמא. דער אייבערשטער האט באשאפן א תורה וואס אין די תורה איז דא מצוות וואס מען דארף טון און זאכן וואס מען טאר נישט טון, נאכדעם האט דער אייבערשטער באשאפן א זאך אז די חכמים זאלן האבן געשטעלט גדרים און סייגים, עס זענען gates און זיי זענען אזעלכע borders און gates אז מען זאל נישט צוקומען אפילו צו האבן אזעלכע נסיונות צו טון די עבירות, אזוי ווי איינער וואס האט א אוצר. און ס'ליגט אים אריינגעלייגט אין א, ער לייגט א diamond שיין צו ווייזן פארן עולם, אבער ס'ליגט plain אויפן טיש קען איינער עס אוועקנעמען, ס'איז זיין א גרויסע נסיון, לייגט מען gates ארום, איז נאך אלץ אביסל גרינג, לייגט מען laser lights ארום און ארום, אזוי איז אנצוקומען אהין דארף מען ברעכן אדורך די גדרים כדי אנצוקומען דארטן, איינמאל מען ברעכט די גדרים איז שוין זייער גרינג צו קענען זיך געבן א כאפ צו, פאר צוויי סיבות, איינס ווייל. די גדר איז איבערגעהאקט געווארן און ס'האט שוין פארלוירן די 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 sacred part פון עס, און אז עס איז איבערגעהאקט געווארן אה פילט מען שוין איך האב שוין אלעס אויפגעגעבן, איך האב שוין אויפגעגעבן איך געב אויף, איך האב שוין אריינגעבראכן דא, לאמיך גיין שוין איך עפעס נעמען, וועגן דעם דארף מען זייער אבאכט געבן צו האלטן די גדרים און סייגים וואס די חכמים האבן געשטעלט. אבער דער נחש זיין גרעסטע ארבעט איז טאקע צו ברעכן די גדרים, דאס קוקט אויס ווי קלייניקייטן, דאס דארט און יענץ טאקע כאפט ער. אה, והוא קומען תדיר בין גדרין דעלמא, און ער שטייט און ער הויערט דארטן צווישן די gates פון די וועלט, וואס דאס איז, וואס איז דאס? בין אינון גדרין דאורייתא, צווישן די gates פון די תורה, וועגן דעם, כל אינון דדשין בעקב באינון גדרין, די וואס אלעס איז דש בעקיביו, ער שטרעט אויף דעם פירשט, וואס טייטשט, אויף די קלייניקייט, ס'קוקט אויס ווי א קלייניקייט אויף דעם, נע, ער וועט עס טון, ער וועט זיך נישט נזהר זיין צו אפהיטן דאס, נשך לון. אטאמאטיש האט ער שוין דארטן א מער possibility אז די נחש גייט אים בייסן, די יצר הרע גייט אים בייסן. וועגן דעם דארף מען זיך אפ, דארף מען זיך שטארק דערווייטערן פון א גדר פון א איסור תורה, כדי די נחש זאל נישט זאל אים נישט בייסן אים צו מאכן זינדיגן חס ושלום. וויי די אשכח, אוי איז פאר דעם מענ, פאר ווער די סמך מם האט אים שוין דארטן געכאפט. וויי די נשך, וויי איז פאר דעם מענטש וואס איז שוין געווארן געביסן דורך דעם נחש. ווייל דער בבא בישא דאיתנטר ווייסט פאר די גרויסע שווערע שנאה וואס איז אפגעהיטן געווארן על דבבי בישא דאהבת להאי בהאי אישה, אויף די גרויסע שטארקע שנאה וואס ער האט געהאט מיט יענע פרוי די זכריה וואס ווערט אנגערופן אישה יראת השם, וואס ווען עס איז א אישה דארטן פשוט פשט מיינט די חווה די אישה, אבער די פרוי מיינט אויך ווען מען זאגט קודשא בריך הוא שכינתיה איז די שכינה איז ווערט גערעכנט די אישה די פרוי, און האט געלייגט אזא שנאה די דבבי ביש א שווערע שלעכטע שנאה נטל לה מן יומא דאיתברא עלמא האט ער sustained האט עס maintained און עס געהאלטן ביי זיך און האט עס נישט אפגעלאזט א גאנצן צייט נאר ווען צו קענען נוצן די שנאה פון ווען די וועלט דעמאלטס ווען די וועלט איז באשאפן געווארן עד דטבע ליה בתבירה למשכב לעפרא ביז עס איז צובראכן געווארן אינגאנצן דורך די חורבן בית המקדש וואס אפילו די שכינה איז געווארן אראפגעלייגט כאילו אויף די ערד פון די שטויב פון די גלות אתנני בעפר קימי אויף דעם עפר. און דאס וואס שטייט אין פסוק איכה ישבה בדד העיר רבתי עם היתה כאלמנה. מען קוקט עס אריין זעט מען אז די ווערטער פשוט פשט קען מען זען די טייטש פון דעם, אבער ס'ליגט דא באהאלטן נאך סודות, אין די ראשי תיבות פון דעם זעט מען א' י' ב' ה' ר' ע' ה', אסתכל, קוק אריין באספן פון די אותיות די ר' כל תיבה ותיבה, פון יעדע אנהייב פון יעדע פון די ווערטער ותשבח נטירה דבבא בישא דאיתנטרא ותשכח און דאס טרעפן דארטן נטירה דבבא בישא די היטונג פון די שלעכטע איבה פון די שנאה דאיתנטרא וואס האט געהיטן עד דאיתחרב בי מקדשא ביז ווילאנג די בית המקדש איז חרוב געווארן. די סמך מם האט געהאלטן די שנאה און געווארט און געווארט ביז די מאמענט ווען ער האט געפילט אז די אידן האבן געטאטשט די גדרים און דעמאלטס איז ער געגאנגען און חרוב געמאכט די בית המקדש. ווייל מען קוקט אויף די ערשטע אותיות פון די אלע ווערטער, פון די ערשטע זיבן ווערטער, זעט מען די ווארט, די צוויי ווערטער איבה רעה, איכה ישבה בדד העיר רבתי עם היתה. דאס געפינען זיך ברישא אסוואן, ביי די ערשטע פון די אותיות, און דאס איז מרמז צו זיין אז די שנאה איז נטע ליה להיא אשת חיל. די האט ער געהאט, די שנאה האט ער געהאלטן, די נחש האט זיך געהאלטן, די סמך מם, פאר דער אשת חיל וואס ווערט אנגערופן די שכינה, בתבירה דבי מקדשא, מיטן צעברעכן און חרוב מאכן די בית המקדש, למשכב לעפרא, כדי די שכינה זאל כביכול ליגן אויף דער ערד, זאל נישט האבן קיין פלאץ וואו ס'רוהט, זאל גיין אין גלות אריין. הדא דכתיב, דאס וואס שטייט אין פסוק היתה כאלמנה רבתי בגוים צרתי במדינות היתה למת, again, די ווערטער sound ן ווי plain א מעשה וואס פארציילט. אבער קוק אן, תקרא למפרע ברישא אתוון, הייבן פון למת, היתה במדינות צרתי, און עס זעהן דארטן אז ס'מאכט נאך צוויי ווערטער, לה בשברך, בתבירה דבי מקדשא, מיט דורך דעם וואס מ'האט צעבראכן דעם חורבן בית המקדש, בתבירה דכנישתא דישראל, מיט דורך דעם וואס מ'האט צעבראכן די כנסת ישראל וואס דאס איז די שכינה, דבבי בישא ווייל א גרויסע שנאה, אדבק, האט זיך connected לה בשברך מיט איר דורך אים צעברעכן איר. איכה איכה דאתדבקת לההיא איבה רעה, וויאזוי איז די שכינה געווארן connected צו אזא שלעכטע שנאה, דא קל דנחש, דאס איז דאך די קול וואס האט מקטרג געווען דער נחש, וואס האט גורם געווען קול מרירה דבכיה ברקיעים, דורך דעם וואס זיי האבן צעבראכן די שכינה און צעבראכן די בית המקדש, האט די שכינה, עס איז גורם געווען אז די מלאכים האבן געוויינט א מורא'דיגע בכיה אין די הימלען, אילין קראן איכה, זיי האבן אויסגעשריגן אלע מלאכים פון די צד קדושה האבן אויסגעשריגן איכה, אזוי ווי עס שטייט מלאך השלום מר יבכיון, מיט א ביטערקייט האבן זיי געוויינט. און מסטרא אחרא, אין די אנדערע זייט, די מלאכים פון די אנדערע זייט פון די סמך מם מיט זיין מיליטער, קראן איבה, האבן עס געליינט איבה, א שנאה. הדא דכתיב, דאס וואס שטייט ואיבה אשית בינך ובין האשה, צווישן בין סטרא דא צווישן די זייט פון די נחש, ובין סטרא דא, און צו פון די זייט פון די קדושה. אשתכח תמן, טרעפן מיר דארט בחרבן בי מקדשא א שנאה, און ביים חורבן בית המקדש, ובקרא קדמאות ראשון כולם, די ערשטע פסוק איז מרומז אלעס וואס שטייט אין ראשי תיבות, אין די ספר תורה איז דארט זעט מען איבה רעה, און כדי צו מודיע זיין פאר די צו ווייזן פארוואס איז דאס געשען דורך די שנאה, למינדא דהאי קוי אדבק לה איבה רעה, אז דער קוי איז מרומז צו די שכינה איז געווארן פארכאפט און דורך די איבה רעה, דורך די שווערע שלעכטע שנאה ביים צייט פון חורבן בית המקדש, דנטע לה וואס איז אפגעהיט געווארן מיומא דאתברא עלמא פון ווען דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט. זאגט די הייליגע רמב ם, הלכות תפילה, אין שם כהן עולה ישראל, טאמער ס'נישט דא קיין כהן רופט מען אויף א ישראל, ולא יעלה אחריו לוי כלל, נאכדעם זאל שוין נישט עולה גיין לוי נאכדעם, אין שם לוי, אויב ס'נישט דא קיין לוי, כהן שקרא ראשון, דער כהן וואס רופט אן די ערשטע כהן, חוזר, רופט מען אויף נאכאמאל, וקורא עצמו פעם שניה, ער ליינט נאכאמאל די צווייטע מאל, במקום לוי, אבל לא יקרא אחריו כהן אחר, מען זאל נישט אויפרופן נאך די ערשטע כהן נאך א כהן, שמא יאמרו, אויב מען וועט זאגן מענטשן, הראשון פסול, פארוואס האט מען גערופן א צווייטן כהן, ווייל דער ערשטער איז נישט קיין עכטער כשר'ער כהן, איז א פסול'ער כהן, און ס'וועט ארויסקומען א שם רע פון דעם, האבן חזל זייער אבאכט געגעבן פאר די כבוד פון אזא איינעם. ולפיכך עולה עולה כהן אחר, וועגן דעם איז עולה אנדערע כהן, און וועגן דעם איז עולה געווען אנדערע כהן, congratulations! וכן לא יקראו לוי אחר לוי, מ'זאל נישט אויסרופן איין לוי נאך איין צווייטן לוי, שמא יאמרו אחד משניהם פסול, מ'זאל זאגן איין לוי איז פסול. סעיף ב', כיצד סדר הקריאה בתורה, וויאזוי ליינט מען די תורה? כאחר התפילה כל יום, ווען מ'גייט דאווענען, שיש בו תפילת מוסף, אז א תפילה וואס איז דא דארט מוסף, אחר שיגמור שליח ציבור תפילת שחרית, נאכדעם וואס דער שליח ציבור האט געענדיגט דאווענען שחרית, אומר קדיש, זאגט ער קדיש, און מוציא ספר תורה, מען רופט אויס מען נעמט ארויס די ספר תורה, וקורא לאחד אחד מן הציבור, ועונין וקורין בתורה, מען רופט אויס, מען ליינט, מען רופט אויס, מען ליינט, און כשגומרין ווען מען ענדיגט מחזיר ספר תורה למקומו, לייגט מען צוריק די ספר תורה אין פלאץ, ואומר קדיש, מען זאגט קדיש, מתפללין תפילת מוסף, בימים שאין, שיש בהם מפטיר און מוסף, נוהגין לומר קדיש קודם שיעלה המפטיר, דעמאלטס פירט מען זיך צו זאגן קדיש פאר מען גייט ארויף צום מפטיר, ויש מקומות שנוהגין לומר קדיש אחר המפטיר. יעצט גייט מען אריין מוסר, מוסר ספר חסידים סימן קנ ג, בלעם בן מולא המלאך. אין די פריערדיגע שטיקל האט מען געברענגט א ראיה אויף דעם, געברענגט אז א מענטש ווערט נענש אויף א זאך וואס ער האט נישט געלערנט פון זיין האר, פון זיין רבי. אויב וואלט ער זיך געקענט מוטשענען און לערנען עס אליינס צו זיך אליינס. און יעצט וועט ער ברענגען נאך א הוכחה אז ווען בלעם איז ארויסגעגאנגען שעלטן די אידן, און אויפן וועג האט ער געשלאגן זיין אייזל, נאכדעם וואס זי האט נישט געוואלט גיין ווייטער, באמור לו המלאך, ווען דער מלאך האט געזאגט פאר אים, על מה הכית את אתונך, פארוואס האסטו געשלאגן דיין אייזל, זה שלש רגלים, די דריי מאל? יא, היה לו להשיב, מה עוון יש שהכיתי את אתוני, וואס, ער וואלט געדארפט ענטפערן, וואסערע זינד האב איך געהאט אז איך האב געשלאגן מיין אייזל, אפילו צער בעלי חיים אין כאן. אפילו צער בעלי חיים איז דאך נישט דא פארוואס שלא רבצו מחמת המסוי ווייל זי וועט זאגן ווייסט פארוואס איך האב געהארט איך האב נישט געהארט וועגן די וועגן די סטרעס וועגן די שלא רבצו מחמת המסוי און פארוואס האט זי נישט געוואלט גיין פארוואס נישט געוואלט גיין ווייטער וגם גם כשלחצו רגלו אויך ווען די אתון האט צעשטויסן זיין זיין פיס אויפן וואנט און האט אים געשלאגן אויף אים, למה לא היתה למה לא היה לו להכותו, פארוואס האט ער אים נישט געדארפט שלאגן, אלא נאר די טעם פארוואס בלעם האט נישט געענטפערט דאס צום מלאך, שהיה לו לחשוב, ווייל דער בלעם האט געדארפט טראכטן שמא שלא ברצון הקדוש ברוך הוא שאקללם, אפשר איז עס נישט די רצון השם איך זאל גיין שעלטן די אידן, שהי', ווייל דער אייבערשטער לא נתן לי רשות, האט מיך נישט געגעבן קיין רשות, אלא להגיד להם מה עתידות, נאר צו זאגן פאר די אידן וואס גייט זיין. ווייל ווען די מלכי מואב זענען געקומען צו רופן בלעם ער זאל גיין שעלטן ישראל, נאמר, שטייט דארטן, איז ער געזאגט געווארן דורך דער אייבערשטער, אם לקרוא לך באו אנשים, אויב די מענטשן וואס רופן דיך, און זיי וועלן דיך זאגן, קום לך איתם, ואך, את הדבר אשר אדבר אליך אותו תעשה. דאס מיינט צו זאגן שתגיד להם העתידות, אז זאגן פאר זיי וואס עס וועט זיין. הקדוש ברוך הוא יראה ששמח אם יתן רשות לקלל ישראל, אז בלעם האט זיך געפרייט אויב וואלט ער אים געגעבן רשות צו שעלטן אידן, וזה שנאמר דארט שטייט חטאתי, איך האב געזינדיגט, בלעם זאגט צום מלאך, איך האב געזינדיגט, כי לא ידעתי כי אתה ניצב לקראתי בדרך, איך ווייל איך האב נישט געוואוסט אז דו שטייסט אין front פון מיך, און דער פסוק פארשטייט זיך נישט, ואדרבה איפכא מסתברא, לפי שלא לא ידע שהיה ניצב לקראתו לא חטא האט ער דאך בכלל נישט געזינדיגט. וויאזוי האט ער געדארפט וויסן אז א מלאך שטייט אים דארט אין וועג? פארוואס זאגט ער חטאתי? אלא כך אמר חטאתי שלא שמתי לב לדעת, איך האב געזינדיגט אז איך האב נישט גע pay ט attention צו וויסן, שלא פשפשתי וחקרתי באיזה עוון הוא, איך האב נישט נאכגעקוקט און נאכגעזוכט און נאכגעפארשט נאך וועלכע עבירה דאס איז אז דער אתון גייט נישט ווייטער. מכאן שיהא אדם ערום ביראה, א מענטש דארף פון זיך אליינס פארשטיין אז זאכן אפילו וואס מען האט אים נישט געזאגט, הואיל ומענישים אותו על שאינו יודע, ווייל מען האט אים באשטראפן פאר פילע זאכן וואס ער האט נישט געוואוסט. שיש לדעת ולחקור, ער קען נאכפרעגן, ער קען נאכפארשן, שהרי לפני השאלה לא תוכל לומר כי שגגה היא. ווייל פארן אייבערשטן קען מען נישט זאגן ס'איז געווען א שגגה, איך האב נישט געוואוסט, איך האב נישט געווייסט. ולא יוכל לומר שמעי לשלמה שכחתי שיצאתי על נחל קדרון. פיין, דארף מען שוין גיין דא, וויל איך ענק ווינטשן אלע א גוטן beautiful ווי האלט מען עס יעצט מאנטאג, ברוך השם לעולם אמן ואמן. דניוואד.